Noticia impactante. El día de hoy, un avión pequeño se estrelló cerca del Roosevelt Mall en Filadelfia, y hasta el momento, hay muchas preguntas sin respuesta. Esto es lo que sabemos hasta ahora. El accidente ocurrió en las cercanías del centro comercial Roosevelt Mall. Testigos reportan que la aeronave descendió rápidamente antes de impactar contra el suelo. Aún no hay información clara sobre posibles víctimas ni sobre las causas del accidente. Las autoridades ya están en la escena investigando lo sucedido. Se espera que en las próximas horas se revelen más detalles sobre qué pudo haber provocado esta tragedia. Este incidente ha causado conmoción en la ciudad y ha generado preocupaciones sobre la seguridad aérea en zonas urbanas. Muchas personas que estaban cerca grabaron el momento y pronto podrían aparecer más imágenes del impacto. Voy a estar pendiente de cualquier actualización sobre este caso, así que si quieres saber más, suscríbete al canal y activa la campanita para no perderte ninguna noticia. Déjame en los comentarios qué opinas sobre este accidente. Nos vemos en el próximo video. Claros. ¡Ay, meu Deus! ¡Ay, meu Deus! ¡Ay, meu Deus! ¡Ay, meu Deus, o carro pegou fogo! Vai pegar fogo. ¡Ay, meu Deus, nossa, vai pegar fogo! ¡Ay! ¡Ay, meu Deus! ¡Ay, meu Deus! ¡Ay, meu Deus! Ai. Vamos entrar lá dentro, Kevin, Glenn! Oh shit. Mira, cayó un avión. They burning in that car, bro. Oh shit. Oh my God! Oh my God!